Halo semuanya, di tangan aku udah ada contoh sediaan yaitu Ambroxol HCl yang 60 ml. Jadi Ambroxol sirup 15 mg per 5 ml merupakan obat agen mukolitik yang bekerja dengan cara meningkatkan sekresi saluran pernafasan dengan meningkatkan produksi surfaktan paru dan merangsang aktivitas silia dan menghasilkan peningkatan pembersihan mukoliar serta peningkatan sekresi cairan yang memfasilitasi pengeluaran dan meredakan batuk. Jadi obat ini digunakan sebagai sekretolitik pada gangguan saluran nafas akut dan kronis, khususnya pada ekserses bronkitis kronis dan bronkitis asmatik dan asma bronkial. Dalam penggunaan obat ini harus sesuai dari anjuran dokter karena termasuk obat golongan keras. Hal yang harus diperhatikan sebelum mengonsumsi atau menggunakan obat Ambroxol HCl ini, jadi hati-hati pada penggunaan atau pada pasien dengan tukak lambung atau duodenum, diskinesia silia, dan kondisi bronkial, gangguan ginjal dan hati, anak-anak, ibu hamil, dan menyusui. Nah, untuk keamanannya sendiri, Ambroxol HCl untuk ibu hamil dan menyusui ini termasuk kategori C. Artinya pada uji praklinis itu mungkin beresiko. Jadi obat ini untuk ibu hamil ataupun ibu menyusui itu tuh dianjurkan untuk berkonsultasi kepada dokter terlebih dahulu sebelum mengonsumsi Ambroxol HCl. Obat ini digunakan dengan hati-hati apabila besarnya manfaat yang diperoleh melebihi besar risiko terhadap janin. Peneliti pada hewan uji atau uji praklinis itu menunjukkan risiko terhadap janin dan belum ada uji atau penelitian langsung terhadap wanita hamil atau uji klinis. Jadi sebelum mengonsumsi Ambroxol HCl ini, silakan berkonsultasi kepada dokter maupun apoteker. Informasi yang diberikan bukanlah pengganti dari nasihat medis. Selalu konsultasikan kepada dokter maupun apoteker secara langsung mengenai keamanan mengonsumsi obat Ambroxol sirup ini. Untuk dosis umum, yaitu dewasa dan anak-anak lebih dari 12 tahun, yaitu dikonsumsi 2 kali sehari 2 sendok takar atau 10 ml. Dan anak-anak usia 6-11 tahun yaitu 2-3 kali sehari 1 sendok takar yang 5 ml. Sedangkan anak usia 2-5 tahun yaitu 3 kali sehari 1,5 sendok takar atau 2,5 ml. Sedangkan untuk anak-anak kurang dari 2 tahun usianya yaitu 2 kali sehari setengah sendok takar atau 2,5 ml. Ambroxol ini dapat dikonsumsi sesudah makan. Untuk yang perlu diperhatikan lagi mengenai kontraindikasi, jadi obat ini mungkin pada beberapa orang dapat menyebabkan hipersensitivitas atau terjadinya alergi. Untuk efek samping dari mengonsumsi Ambroxol sendiri ini tergantung pada kondisi individu masing-masing ya. Nah, untuk pemakaian obat pada umumnya juga sebenarnya dapat menyebabkan atau terjadinya efek samping. Jadi untuk efek samping yang melebihi atau berbahaya itu tuh harap berkonsultasi kepada tenaga medis. Nah, untuk efek samping yang muncul dalam penggunaan obat ini atau Ambroxol sirup ini bisa menyebabkan mual, muntah, diare, dispepsia, mulut atau tenggorokan kering, sakit perut, mulas, dan lain sebagainya. Sedangkan untuk potensi fatal tapi jarang terjadi yaitu seperti reaksi anafilaksis atau misalnya syok anafilaksis, angiodema atau pembengkakan, bisa juga ruam, urtikaria, dan pruritus. Nah, jika muncul gejala yang fatal tadi, silahkan hentikan penggunaan obat dan berkonsultasilah kembali kepada pihak medis terdekat. Oke, cukup sekian pembahasan mengenai informasi obat Ambroxol sirup 60 ml. Semoga bisa bermanfaat. Untuk teman-teman yang mungkin nanti masih bingung dalam mengonsumsi obat ini, nanti bisa dibaca di kemasan obatnya atau nanti di bagian botolnya ada brosur yaitu yang
berikan penjelasan mengenai informasi tentang obat Ambroxol sirup.